nos fuimos con la Escuela de Música Cecilio Valiente con los representantes y le dijimos, gobernador, tú sí creías con actividad para de una acompañata no y orepuacata. Y entonces así empezó este sueño. Por eso le agradecemos al ingeniero Juan Carlos Baruja por un acompañamiento muy fuerte para hacer realidad este evento. Nosotros somos agradecidos de darnos la posibilidad de participar. Y es así como vamos a construir nuestro país. Todos los sectores, sin distinción de nada. Y dentro de un mes vamos a minar de instrumentos musicales, de talentos juveniles con espíritu positivo, esta maravillosa comunidad y donde vamos a vibrar siendo la capital de la música sinfónica del 2019.